polichinelle. Et pour polichinelle un fond de vieille haine. Ces méchants contrefaits rend la gaieté malsaine. Et guignol est un sot, l'ayant choisi bossu. Et le montrant brutal de l'avoir fait cossu. Quel profit pour le goût de nos chers petits singes? C'est la difformité qui porte les beaux linges. Quel exemple aussi, ce pourpoint brodé d'or orne à ses yeux jaloux les méfaits d'un buteur. Le pantin est affreux, mais qu'importe, il est riche. Il bat les innocents, voyez la bonne niche. Il rase la morale à grands coups de sabot. Pour prouver son droit, il bredouille. Est-ce beau? Au dépens d'un vieux chat, apprenez, jeune drôle, qu'à jouer du bâton, on tient les premiers rôles. Il me souvient qu'étant un soir chez Séraphin, enfant, j'ai dû quitter la salle avant la fin. D'abord, j'avais eu peur de ce monstre de bosse que mes voisins fêtaient dans leur gaieté féroce. Mais quand Polichinelle se rua sur les gens, eux, mes voisins, je t'ai dit cris encourageant. Mais moi, le poing fermé, pris tout à coup de rage, ne pouvant l'étrangler, je lui lance l'outrage.